Atmaten, tisetmatin, wid i ɣ-d-ittwalin lawan-agi, nuɣal-d ar ɣur-wen daɣen di tedwilt neɣ deg wahil Lqahwa n Dda Qasi, tadwilt tajdiṭ, tis, meḥsub d tamaynut, akken d-neqqar akkenni. Aql-aɣ nuɣal-d yid-wen akked gma-tneɣ Brahim akked Lyas, ad s-nini mreḥba yes-wen. Daɣen, bla ma nettu Dda Muḥend akked Muḥend i yellan, yeɛni, wakken ad ɣ-d-cnun. Dda Muḥend ad ɣ-d-yawi yiwen n ccna d ajdid daɣen ad sen-d-nsel, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Qqimet-d yid-neɣ. Ala kečč ay sɛiɣ, a Ṛebbi ɛlayen, ili-k di lɛawen-iw, kkes-iyi leɣben. Ala kečč ay sɛiɣ, a Ṛebbi ɛlayen, ili-k di lɛawen-iw, kkes-iyi leɣben. Ketrent-d fell-i, aɛdaw yerẓa-yi. Ketrent-d fell-i, aɛdaw yerẓa-yi. Sfeḍ-iyi imeṭṭawen. Ṛebbi leḥmala, ẓẓel-d afus-ik, kkes fell-i ccedda, s yisem n mmi-k. Ṛebbi leḥmala, ẓẓel-d afus-ik, kkes fell-i ccedda, s yisem n mmi-k. Ala kečč ay nesɛa, a bab lqudra. Ala kečč ay nesɛa, a bab lqudra. Ay ttubarek yisem-ik. Ala kečč ay sɛiɣ, a Ṛebbi ɛlayen. Ili-k di lɛawen-iw, kkes-iyi leɣben. Ketrent-d fell-i, aɛdaw yerẓa-yi. Ketrent-d fell-i, aɛdaw yerẓa-yi. Sfeḍ-iyi imeṭṭawen. Sefriri tagut iɣummen iṭij-iw, ldi-yi tawwurt yeɣleq uɛdaw-iw. Sefriri tagut iɣummen iṭij-iw, ldi-yi tawwurt yeɣleq uɛdaw-iw. Ldi-yi-d ṣṣut, liman deg-i ẓẓut. Err-iyi-d ṣṣut, liman deg-i ẓẓut. Ay agellid-iw, ala kečč ay sɛiɣ, a Ṛebbi ɛlayen. Ili-k di lɛawen-iw, kkes-iyi leɣben. Ketrent-d fell-i, aɛdaw yerẓa-yi. Ketrent-d fell-i, aɛdaw yerẓa-yi. Sfeḍ-iyi imeṭṭawen. Kkes-iyi facal i d-yeɣlin fell-i, iɣleb-iyi lḥal, lxuf ikcem-iyi. Kkes-iyi facal i d-yeɣlin fell-i, iɣleb-iyi lḥal, lxuf ikcem-iyi. Akin nessawal, ɣur-k ur yelli lmuḥal. Akin nessawal, ɣur-k ur yelli lmuḥal. A Sidi Rebbi, a lǧa yesɛi, a Rebbi ɛlayen. Ili-k di lɛawen-iw, kkes-iyi leɣbel. A lǧa yesɛi, a Rebbi ɛlayen. Ili-k di lɛawen-iw, kkes-iyi leɣbel. A lǧa yesɛi, a Rebbi ɛlayen. Ili-k di lɛawen-iw, kkes-iyi leɣbel. Ketrent-d fell-i, aɛdaw yerẓa-yi. Ketrent-d fell-i, aɛdaw yerẓa-yi. Sfeḍ-iyi imeṭṭawen. Alléluia, amin. Amin, amin. Amin, a Sidi Ṛebbi. Tanemmirt a Dda Muḥend, ad k-ibarek Ṛebbi. D imeslayen telqay, yeɛni sɛan telqay meqqren, sɛan lmeɛna. Meɛna Sidi Ṛebbi iweɛd-aneɣ ur ɣ-ittaǧǧa ara. Ini-k ameɣbun, ma ad iɛeggeḍ, Sidi Ṛebbi isell-as-d, ittarra-as-d i teɣri, ittruḥu-d ittsellik-it. Akka, a Lyas? Swaswa kan. Amin, a Sidi Ṛebbi. Ini-as Dawed, agellid Dawed, ini-as ad refdeɣ allen-iw ar s igenwan, ansa i d-tekk, s idurar, ansa i d-tekk twaṣra. Tawaṣra tekka-d sɣur Sidi Ṛebbi ixelqen igenwan d lqaɛa. Axaṭer Sidi Ṛebbi-nneɣ d win d-ittarran i teɣri-nneɣ. Mačči d win i ɣ-iǧǧan, xas akka nesɛa iɣeblan, nesɛa uguren, lameɛna mkul tikkelt ma nendeh ar Sidi Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, labud ad d-iceggeɛ lmalaykat-is, ad d-iṛuḥ netta s yiman-is i wakken ad ɣ-isellek si ccedda neɣ si leḥzen, seg iɣeblan, seg wayen i ɣ-iḥerṣen. Amdan yeqqim d amdan, akken i s-yehwa yili lḥal, xas akken nenna-d di tedwilin iɛeddan, nferreḥ, lameɛna yettaweḍ-d, meḥsub akka ttawḍent teswiɛin n wid nḥezzem, nettuɣal-d ar Sidi Ṛebbi i wakken ad s-nessiwel, ad d-yas ad ɣ-isellek. A Lyas, acu d-tenniḍ di ccna-agi? Zemreɣ ad k-iniɣ, d tikkelt tamezwarut ara sleɣ i ccna am waki. Yeɛǧeb-iyi-d nezzeh, nezzeh. Lehdur-ines, lmusiqa-ines, lḥen-ines, lmizan-ines. Twalaḍ amek weznen lehdur-ines. Annect-agi, zemreɣ ad k-iniɣ, d acewwiq igerrzen, yetɛeddan. Acu i d-iɛeǧben mliḥ daxel, yefka-d ttecbiha, yenna-d tidet, ɛla kulli ḥal, yenna-d belli aɛdaw yerẓa-yi, iɣeblan rnan-iyi, ala kečč kan i sɛiɣ. Ɛerḍeɣ akka ad tt-id-beggneɣ akka. Donc, d acu i d-fehmeɣ deg wawal-agi, d ayen akk i d-fehmen wigad yettamnen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, belli xas di ddunit i nella, nella di ddunit, nettɛici di ddunit-agi, ttɛeddayen fell-aneɣ akka tiswayin n ddiq, tiswayin n leḥzen, tiswayin n lqerḥ. Umeɛna ur nesɛi ara abrid n leslak anigar ɣur Sidi Ṛebbi. Zemreɣ ad k-iniɣ ṭṭbib-nneɣ amezwaru ɣur ndeɛɛu d Sidi Ṛebbi. Xas akka yakk, yakk nesɛedday, neṭṭalab-as di Sidi Ṛebbi akken ad iḥunn fell-aneɣ. Ayen d Sidi Ṛebbi, axaṭer Sidna Ɛisa i t-id-yennan deg wawal-is, yenna-yak: "Aset-d ɣur-i kunwi yeɛyan yenneɛtaben, ad wen-d-fkeɣ ṛṛaḥa, asteɛfu." D Sidna Ɛisa i d-yennan: "Aset-d s tɛekkumt-nwen ẓẓayen, ad wen-tt-kkseɣ." Xas akken nɛebba yakk tiɛekmin, twalaḍ amek. Umeɛna d netta kan i ɣ-d-ittaken asteɛfu, i ɣ-d-ittaken lehna. Ayaki yella daɣen di Lɛehd Aqdim, ad t-id-iniɣ deg winat, deg wawal n Sidna Dawed, anda d-yenna deg Uhellil wis 18, ixef, neɣ Ahellil wis 18, taseddart tis 2, yenna-k: "Sidi Ṛebbi d aẓru-inu, d netta i d ṣṣur n uxxam-iw, d netta i d-ittselliken. Deg-s i ttafeɣ tadarit." Twalaḍ ma ad d-iwet ugeffur, ad d-iwet waḍu, acu nxeddem? Ur nettɣimi ara akken ad d-iwet lehwa. Nettnadi anda ad neddari. Anda ad neddari, yenna-yak d netta i d-ittaken leslak. Xaṭer ma teddariḍ ad tettwaselkeḍ si teswayin-nni, d netta i d-ittaken ṛṛaḥa. Donc, nekkni i t-ijerrben, a gma Rezqi, a gma Ibrahim, nekkni i t-yessnen, acḥal d tikkal i nuzzel ɣur-s, acḥal d tikkal i yesteṛḥeb yes-neɣ. Wigad balak ur t-nessin ara, neɣ ur ẓran ara, ur slan ara yes, ad qerben ɣur-s, i wakken ad sen-d-ifk ula d nutni ṛṛaḥa, i wakken ad sen-ikkes tiɛekmin-nsen. Amin. Tanemmirt, Ibrahim. Qbel ad ɛeddiɣ kan akka ar ɣur-k, dɣa xaṭer mmektaɣ-d akka kra n leḥbab-nneɣ, yeɛni d atmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ i d-yettwalin, ṭṭafaren tidwilin-nneɣ, ṭṭafaren-d am akka, meḥsub, lqahwa-agi n Dda Qasi, neɣ tidwilin nniḍen. Yella deg-sen Dda Ɛli akked Nna Faṭima, si Buɣni. Ssawḍeɣ-asen sslam, xaṭer nnan-iyi-d tikkelt iɛeddan, asmi ad d-ḥḍer ad tqeddmeḍ tidwilin tijdidin, ur tettu ara sellem-d fell-aneɣ. Ttnernu-asen afud akka, ttnernu-asen afud, yeɛni ttwalin. Gar-asen, donc, Dda Ɛli akked Nna Faṭima Kusayla, akked arrac akk n lǧiha Iferḥunen, Ililten, Micli, yeɛni tamurt n Leqbayel-nneɣ irkelli, wid ttuɣ neɣ wid d-mmektaɣ. Gar-asen Nna Wiza, Nna Faḍma, yemma-s n Tinhinan, Tinhinan s yiman-is, Rosa, Ɛelǧiya, Racida, widak akk llan i ɣ-d-yuran, qqaren-aneɣ-d teslim-d fell-aneɣ di tedwilin, aql-aɣ ṭṭfeɣ deg wawal-iw, sellmeɣ-d fell-awen. Meɛna s sslam n Lmasiḥ i d-nekcem axxam-nwen, lbaraka n Lmasiḥ fell-awen. Ad uɣaleɣ ɣer s ameslay, a gma Ibrahim, i keččini d acu d-tenniḍ di ccna-agi, d imeslayen igerrzen, d imeslayen lqayen, d-yettarran afud. Tanemmirt ay Arezqi, tanemmirt ay Lyas ula keččini, yeɛni d imeslayen ẓiden, ẓiden, d Lyas, d Arezqi, lameɛna Dda Muḥend, ccna-ines ifaz. Ifaz, ayɣer ccna n Dda Muḥend yettawi-yaɣ ɣer tektabt iqedsen, yettawi-yi Éphésiens, amek i s-teqqaren s teqbaylit, Éphésiens 4, anda i s-yeqqar, yiwen kan i d Ssid-nneɣ, netta yeqqar-ak, d kečč kan i sɛiɣ, yettsemma ayɣer, xaṭer yiwen kan i d Ssid-nneɣ. Yiwen n liman i nesɛa deg wulawen-nneɣ, mi ara d-nas, ad nqerreb ar Ssid-agi-nneɣ. Yiwen n liman, d yiwen n weɣḍas, ḥṣiɣ, bon, widak yellan di Lmasiḥ, ḥṣan d acu meqqren aɣḍas, i wakken, yettsemma, ad nuɣal toujours, c'est symbolique, aɣḍas, i wakken ad d-nini i lɣaci merra, yeɛni ur ttsetḥiɣ ara s Ssid-iw. Ad d-iniɣ merra i medden, aql-i umneɣ s Sidna Ɛisa. Yettsemma widak, ad sen-tiniḍ, ihi tumneḍ s Sidna Ɛisa, ih, arwaḥ ihi ad tettwaɣeḍseḍ. Ur ḥṣiɣ ara ma ilaq ad ttwaɣeḍseɣ, xaṭi, ilaq ara, axaṭer Sidna Ɛisa yeqqar-awen, winna ay yessetḥin yis-i, ula d nekk ad setḥiɣ yis-i deg igenwan. Tfehmem acu? Ad neɣleq deg tikciwin. Imi Muḥend, ccna-ines merra, icebbi-d Rebbi, ur yeffiɣ ara si le contexte biblique, ur yeffiɣ ara, yeɛni, seg wawal n Sidi Rebbi, ayen i yebɣa ad d-yini, akken seg lli thedreḍ-d, a Lyas, ɣef tdarit, anwa ur yessin ara le psaume 23, Illu d ameksa-inu, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Akkagi, yettsemma, tura, widak i ɣ-d-yettḥessisen ur uminen, ur ɛad yumnen, qqaren-as, yeɛni ttɛicin di ddunit nniḍen, sur une autre planète. Lameɛna, mi ara tjerrbeḍ tidet n Sidi Rebbi, mi ara tjerrbeḍ leḥḥu akked Sidi Rebbi, ur tezmireḍ ara, yeɛni, ad d-tuɣaleḍ ar deffir, ad d-tiniḍ, ḥala kečč i sɛiɣ. Amin. Sidna Ɛisa yenna-d kra imeslayen, ur t-id-yenni ara yiwen. Yeɛni, ulac nnbi i t-id-yennan akken d-nenna akkenni, la Ibrahim, la Musa, siwa Sidna Ɛisa kan i d-yennan. Aṭas, aṭas. Yenna-d d nekk i d tawwurt, d nekk i d tudert, d nekk i d aman n tudert, d nekk i d aɣrum n tudert, d nekk i d ḥeggu, d nekk i d tidet, d nekk i d abrid. Aṭas, meḥsub atan abrid-agi newweḍ-d, d netta daɣen i d taseddarit-nneɣ. Smeḥ-iyi a Arezqi, wakken, yettma, d nnbi Icɛaya i d-yennan, akka d-tenniḍ, ulac wi d-yennan d nekk. Nnbi Icɛaya yenna-d, ad d-yas win, ataya yiwen, yeɛni, Sidna Ɛisa, nbeccer-it-id di lɛahd aqdim déjà. Amin. Nnan-as daɣen i Yuḥenna, Yuḥenna aṭas, nnan-as, ma d kečč i d Lmasiḥ, neɣ ad nerǧu wayeḍ? Akka. Ini-as, nekk ur uklaleɣ ara ad fsiɣ, yeɛni, ini-as, nekkini ɣeḍseɣ-ken deg waman, mi ad d-yas win, yeɛni, ad ken-iɣeḍsen di ṛṛuḥ, ur uklaleɣ ara ad s-fsiɣ ula d lxiḍ isebbaḍen-is. Akka. Akka. Lyas? Nekkini, theggaḍ-d imeslayen. Nekk acu i ijeǧǧhden liman-inu, d acu yesferḥen, d acu, donc yesnanen di tmuɣli n wawal n Sidi Ṛebbi. Fehmeɣ yiwet lḥaǧa belli Sidi Ṛebbi d aḥnin i yella, d win i ɣ-iḥemmlen, d win i yelhan. Ayen, axaṭer Sidi Ṛebbi, lukan deg-i d win ur nḥemmel ara, tili ur ɣ-d-ittceggiɛ ara ula d nnbiya-ines. Tili ula d l'oxygène-agi i ntess akka, ur t-nettawi ara. Akka i k-yenna yiwen n gma-tneɣ, yenna-yak tura wen-d-iniɣ, lukan Ṛebbi-agi d amdan, ula d l'oxygène akken ad s-ixdem akuntur. Akken ad nxelleṣ fell-as. Lmeɛna n wawal meḥsub. Ad twaliḍ kan Ṛebbi amek, acḥal yella di lehhu-ines. Acḥal i ɣ-yebɣa leslak-nneɣ. Sidi Ṛebbi yenna-yak, neɣ awal n Sidi Ṛebbi yenna-d belli Ṛebbi iḥemmel-aneɣ, ur yebɣi ara ula d yiwen ad iḍaɛ. Akka. F wayakini, asmi d-yusa Sidna Ɛisa, puisque tudrem-d nnbi Icɛaya, yellan d nnbi sebɛa leqrun uqbel talalit n Sidna Ɛisa, yenna-yak, deg ixef wis 61, yenna-yak Sidna Ɛisa akka ad d-yasen, ad d-yas i wakken ad ibeccer aseggas n nneɛma d lxir sɣur Sidi Ṛebbi. Sidna Ɛisa mi d-yusa, yusa-d i wakken ad d-yawi nneɛma, ad d-yawi tadarit, ad d-yawi ṛṛeḥma, ad d-yawi ḥellu, ad d-yawi ccafuɛa, ad d-yawi tudert. Ad d-ikkes wid iḥeṣlen daɣen. Ɣef waya i d-yusa. Nnan-as, yiwet tikkelt ufan-t-id yettqeṣṣir akked imednuben, meḥsub ugad yeffɣen i ubrid. Wala tura nekkni di tudert-nneɣ, ad k-id-afen yiwen, ad k-yini, ddu d umeksa ad tekseḍ, ddu d ṭṭaleb ad teɣreḍ. Donc, kečč ad tedduḍ akked ugad yeffɣen i ubrid, ad k-yini ad teffɣeḍ i ubrid. Sidna Ɛisa yetteddu akked ugad-nni. Ugad-nni yettabaɛen yir abrid. Yusa-d yiwen umɛellem n ddin, yenna-yas, muqel kan, muqel. Lukan d nnbi, acu ara t-yawin ad yeddukul akked wugad iḍaɛen? Acu i s-d-yerra Sidna Ɛisa? Yenna-yas, ugad yeḥwaǧen ṭṭbib, mačči ugad iṣeḥḥan, umeɛna d imuḍan. Xaṭer d wugad i yeḥwaǧen ṭṭbib, d wugad i s-d-ittḥessisen, d wugad i t-yessnen. S kra n win yessalan iman-is, Ṛebbi ad t-id-isers. S kra n win yettṣubbun iman-is, Ṛebbi ad t-isali. Ayen i t-tebɛen wugad-nni, xaṭer d wugad i yeḥwaǧen. Usan-d, ur sɛan acemma n win iḍaɛen. Acu yesɛa deg lif? Ur yesɛi ara. Iḍaɛ. Yusa-d, ufan-d akk ayen ur d-ufan ara di ddunit, ufan-t-id ar Sidi Ṛebbi. Di Sidna Ɛisa Lmasiḥ i sen-d-yefkan tameẓẓuɣt, netta daɣen i sen-d-yewwin lehna deg wul-nsen. Ɣef wayaki, nekkni ur nelli ara deg yir abrid zik, umeɛna nella d wugad iḍaɛen, nella d wugad ur nessin ara Ṛebbi, nella d wugad yeffɣen i ubrid, i ubrid n Ṛebbi. Acu, nella balak deg ubrid yelhan, umeɛna zdat Ṛebbi nḍaɛ, nella deg wugad ixesren. Lumeɛna segmi nessen Sidna Ɛisa, nuɣal-d s abrid, tuɣal tecceɛceɛ tudert-nneɣ. Ayagi akk ttwalin-t-id akk ma wigad i ɣ-ittxalaḍen yal ass. S wannect-nni i d-nufa iman-nneɣ, d Ṛebbi i ɣ-ikksen akk ayagi akk, ayen akken n dir di tudert-nneɣ, deg wul-nneɣ, deg umeslay-nneɣ, di tikli-nneɣ. Donc, nekkni ur nezmir ara ad nebɛed ɣef Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yelha, Sidi Ṛebbi yettawi-d ayen yelhan i umdan. D lmuḥal ad d-tiniḍ Ṛebbi iwet-iyi, neɣ Ṛebbi yekkat wiyaḍ, neɣ Ṛebbi, akka i k-iqqar, neɣ Ṛebbi yestehza deg-i. Waki, Ṛebbi mačči d win yestehzayen deg umdan, neɣ lukan yestehza, tili ad ɣ-ikkes ula d ayaki nettneffis, nnefs-agi nettneffis. Tili yenɣa-yaɣ akk. Acu n lfayda i nesɛa, lemmer d lebɣi? Lumeɛna Ṛebbi yebɣa yiwen ur yettmettat. Yiwen ad d-yuɣal ɣur-s, yiwen ad t-yawi, ad yili d taddarit n yal yiwen, n yal yiwet iṭṭfen deg-s. Amin. Tageldiḍt Ester, mi d-usan meḥsub, umren akk agdud-is, iɛac-d akka di leḥzen. Tendeh nettat yettamen s Rebbi, xaṭer tella d tameṭṭut n ugellid n Ferɛun, neɣ? Ala. Isem-is winna, smekti-d kan, lliɣ. Tagdawt, tmurt n Perse. Les Perses, les Perses. Ok. Nettat yendhen ar Sidi Rebbi, tenna-yas: "A Sidi Rebbi, ruḥ-d, ḥun fell-i, sellek-iyi, axaṭer a Sidi Rebbi, d kečč ssneɣ-k, ẓriɣ d acu tzemreḍ ad txedmeḍ, ẓriɣ belli sɛiɣ lettkal fell-ak, sɛiɣ lettkal i wakken ad iyi-tsellkeḍ." Ur tessawel ara i wayeḍ, yerna nettat d tagelliḍt i tella. Voilà. Tezmer ahat ad s-tini urgaz yellan d agellid, ad tt-isellek. Lameɛna ur tettkil ara ɣef umdan, ur tettkil ara ɣef ugellid n ddunit, tettkel ɣef ugellid igelliden. Yellan d Sidi Rebbi, tessawel-as, yusa-d iḥun fell-as. Taqsiṭ ahat nessen-itt amek teffeɣ. Sidi Rebbi iḥun-d fell-asen. Meḥsub sufeɣ-iten-id akka si leɛtab i ten-ittraǧun. Kif kif, daɣen tagellidt Dawed, acḥal tikkal i s-issawel i Sidi Rebbi. Sidna Ɛisa s yiman-is, mi yella di ddunit, issawel, indeh i Sidi Rebbi, yenna-yas-d: "Sidi Rebbi, sbeɛd fell-i", amek qqaren, lkas-nni n la souffrance. Après yenna-yas: "Lebɣi-k kan ad iḍrun." Akken i, daɣen Sidna Ɛisa yenna-yas i Sifas, yeɛni i Buṭrus, yenna-yas: "Atan cciṭan iḍleb-iken-d ad ken-isserwet am yirden, neɣ ad ken-ineɣ d am yiɣden", ẓriɣ amek ad t-id-iniɣ, lameɛna ẓẓulleɣ fell-ak i wakken ur tɣelliḍ ara deg ujerreb. Yeɛni, tikwal nettɛedday-d akka deg ujerreb neɣ di lemḥani, lameɛna labud ad nemmekti imeslayen n Lmasiḥ, imeslayen n usirem, imeslayen n lehna, i ɣ-d-ittaken ttbut, i ɣ-d-ittaken leskal, ad nuɣal ad nendeh ar ɣur-s akken i s-indeh Muḥend di ccna-is. U Sidi Rebbi d amiḥen akken d-nniḍ fell-aneɣ, yettekkes-aɣ-d si lxiq, yettekkes-aɣ-d si lḥebs n lxiq-nneɣ. Amin. Amin, Ibrahim. Ya Ṛezqi. Nekkini, yeɛni, ɣef wayen i wen-d-sliɣ tura, bɣiɣ kan ad d-iniɣ i medden merra belli ur nuklal ara tayri-agi meqqren i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, axaṭer diri-aneɣ, ilaq ad t-id-nini, ma tmuqleḍ iman-ik ɣer lemri, weḥd-k, saḥit a Sufyan. Ma deg yella telliḍ weḥd-k, tettmuquleḍ udem-ik ɣer lemri, dagi-nni, yeɛni, ulac wara k-d-islen, axaṭer teẓriḍ, lɛebd iḥemmel iman-is, lɛebd, amek i neqqar s tefransist, il est fier, il est orgueilleux, hein. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ i umeddakel-iw, ḥṣiḍ diri-yi. Lameɛna tameddit mi ara kecmeɣ ɣer uxxam, yeɛni mi ara muqleɣ iman-iw di lemri, weḥd-i, dans mon intimité, hein. Dagi, ad twaliḍ acu, anda i teccḍeḍ, mbeɛd teqqareḍ tikwal, ayɣer? Ayɣer, ayɣer? Ad thedreḍ yeɛni iman-ik, tfehmeḍ? Dagi-nni, donc, ad d-uɣaleɣ ɣer wawal-ik, Ɛlis, ur nuklal ara ayagi merra i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi. Kun isehwi ddunit-agi s ixxam-agi, teqqar la poubelle dayagi-nni. Il est tranquille, hein. Xaṭer nekkni, ḥala lmeḥnat i s-d-nettawi, lameɛna leḥmala-ines, s tefransist neqqar elle surpasse tout, hein. Meqqret mliḥ. Tɛedda kullec, tɛedda kullec. Ayɣer neqqar s tefransist, donc on dit amour et on dit amour avec un A majuscule, hein. Mačči d tayri, tayri-agi n ddunit, neɣ tayri-agi n lqaɛa, neɣ tayri n bnadem. Tayri, yettma, anwa ara iḥemmlen lɣir-is, hein? Parce que lɣir-is, aṭas i qqaren-as, nekk ḥemmleɣ lɣir-iw, axaṭer gma, weltma, gma amasiḥi, xaṭi, mačči kan d wagi d lɣir-ik. Lɣir-ik d medden merra yellan di lqaɛa. Medden merra d lɣir-ik. D amasiḥi, mačči d amasiḥi, d lǧar-ik, d win ɣer txeddmeḍ, d win i k-ikerhen, d win i k-ixedmen ayen dir. Win d lɣir-ik, acu i k-d-yenna Sidi Ṛebbi, ilaq ad t-tḥemmleḍ. Après, il faut pas prendre à la lettre awal n Sidi Ṛebbi. Mačči zeɛma yiwen iwet-ik, dɣa akken i s-yenna Sidna Ɛisa deg wawal-is, mi iwet-ik yiwen ɣer lḥenk, sken-ak, d lmeɛna n wawal, yettma, mi iwet-ik yiwen, keččini, ḥemmel-it, ruḥ ẓẓal fell-as, semmeḥ-as, hein? Mi iwet-ik yiwen, yettma, yezmer ad k-iwet, mačči kan zeɛma iwet-ik akkagi, physiquement, yezmer ad k-iwet s wawal, yezmer ad k-iwet deffir-k, akken Yeɛqub i s-qqaren s teqbaylit Jacques III, Jacques III, anda yeqqar, iles iwɛer, iles yezmer ad yeḥnin, yezmer ad yini ayen dir, yezmer ad iduɛ s lxir, yezmer ad iduɛ s ccer, iles iwɛer. Mi ara teɣreḍ ixef-agi anda i d-ihedder ɣef yiles, nekkini asmi t-ɣriɣ mliḥ, qqareɣ-as a Sidi Ṛebbi, axir ad yi-tekkseḍ iles-agi, axaṭer ḥṣiɣ belli ad denbeɣ s yiles-agi. D lekdeb, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ, lmuḥal ad denbeɣ s yiles-agi, ad denbeɣ s yiles mkul ass, mkul ass, mkul ass. Ɣef wannect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ tanemmirt i Sidi Ṛebbi, axaṭer leḥmala-ines i ɣ-d-yewwin ar ayagi. Amin. Tanemmirt Ibrahim. Nekkini ttẓallaɣ i wakken Sidi Ṛebbi ad k-id-yekkes lli-s-ik, xaṭer neḥwaǧ-it. Amin. Xaṭer lli-s-ik yezmer Sidi Ṛebbi ad t-ibeddel, ad d-ffɣen imeslayen igerrzen, imeslayen n wawal. Xaṭer ma tuǧweḍ-d, ma teččiḍ-d si tektabt-agi n tudert, labud d imeslayen n tudert kan ad d-iffɣen seg imi-inek. Sidi Ṛebbi akken d-nenna ur d-yusi ara i wakken ad ɣ-ineɣ, parce que tenniḍ-d yezmer ad ɣ-ikkes, lameɛna s leḥmala-ines meqqren, yebɣa ad nidir, yefka-yaɣ tudert baṭel bla ma nuklal-itt. C'est une faveur imméritée, akken i qqaren, d taki d leɛnaya meqqren. Yefka-yaneɣ-tt, yerna yebɣa ad ɣ-ibeddel. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwen n wawal yesɛan lqima meqqren. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli Ṛebbi, ass-agi, yessawal-d i yal yiwen, i yal yiwet, i wakken ad tettkel fell-as. Ad k-yeqqar, amrezg n urgaz neɣ tmeṭṭut ara yetteklen di Sidi Ṛebbi. Ass-agi nsell ukelli i yiwen akini, kina-s-d ɣur-i, ttkel kan fell-i, ad k-d-fkeɣ ccɣel-nni, ad k-d-awiɣ aya d waya, ad k-xedmeɣ aya d waya. Umbeɛd, acḥal n tikkal, on est déçu. Acḥal n tikkal ad naweḍ s awal-nni i ɣ-d-yenna, ad s-nini, ah, ulac-it. Ah, flan ibeddel ṛṛay-is. Ah, ouais, il m'a promis ceci, cela, ulac-it. Eh ben, amdan-nni nessen, balak yiwen, balak ad d-yekk di twacult-nneɣ, balak nessen-it, balak neẓra-t, nelḥa yid-s, ad k-yini as-d ɣur-i, ur ttugad ara. Ad naweḍ ad t-id-naf ulac-it deg umkan-nni. Ad k-d-iniɣ, ḥala Sidna Ɛisa ara k-yinin ttkel fell-i. Sidna Ɛisa yenna-t-id deg wawal-is, neɣ awal n Sidi Ṛebbi yenna-t deg wawal-is, a nnger n urgaz neɣ n tmeṭṭut ara yetteklen ɣef urgaz, ɣef umdan nniḍen. Acu ara tettekleḍ, acu ara k-d-yawi umdan nniḍen? Lumeɛna, deg wawal-a kan nefhem yiwet lḥaǧa, belli k-iqqar Ṛebbi s yiman-is, tteklet fell-i, ḍelbet-iyi-d. Sutret, ad wen-d-ittunefk. Sṭebṭbet di tewwurt, ad wen-d-telli. Ḍelbet-d, neɣ ddut-d, neɣ ḍelbet-d, ad wen-d-ittunefk. Donc, nadit ad tafem. Nadit ad tafem. Tkemmleḍ-id awal-agi. Axaṭer s kra n win yettnadin ad yaf, s kra n win yesṭebṭben ad s-d-llin, s kra n win yettḥewwisen, neɣ nniɣ-t-id, ad yaf. Ayaki, bɣiɣ ad t-id-iniɣ wigad akka ɣ-d-isellen, neɣ wigad akka ɣ-d-ittwalin, balak qui sont déçus par les relations humaines, mais par des dieux, neɣ balak ddyanat nniḍen, balak ttuɣren, balak fkan idrimen-nsen, fkan ṣṣeḥḥa-nsen, fkan awal-nsen, fkan lqecc-nsen, ulac acu ten-id-iṣuḥan. Sidna Ɛisa, ad k-iqqar, efk-id kan ul-ik. Ur ḥwaǧeɣ idrimen-ik, ur ḥwaǧeɣ, efk-d kan ul-ik, ayen akk tumneḍ deg wul-ik, sufeɣ-it-id deg imi-k. Dɛu i Sidi Ṛebbi, in-as a Sidi Ṛebbi, aql-i usiɣ-d s wul-iw, aql-i usiɣ-d ad k-issineɣ, usiɣ-d i wakken ad tbeddleḍ tudert-iw. Axaṭer d keččini kan i d abrid n leslak. Ayagi akk yettṛaǧu-t seg-neɣ, ɛla kulli ḥal, ayagi akk i nexdem nekni. Donc, en quelque part, ad t-id-iniɣ s tefransist, Dieu nous met au défi. Yeqqar acu tettṛaǧum bac ay tḍelbem. Daɣen Ṛebbi yezmir ara, Dieu ne force personne pour faire le pas. On est libre, nous sommes libres. Donc d nekkni ara as-iḍelben. Netta déjà yefka-d aqeddim ar zdat, yusa-d s ṣṣifa n umdan. D nekkni ara iruḥen ad neṭṭef awal-is i wakken ad nqerreb ɣur-s. Tanemmirt a Lyas, tanemmirt a Ibrahim, tanemmirt a Dda Muḥend i d-yewwin ccna-agi, aql-aɣ nehder ciṭuḥ fell-as. Yeɛni lweqt ur yettqiddi ara i wakken ad d-nini kullec. Imi d-nemlal akka di lqahwa-agi, nezmer ad d-nini ayen d-nenna, ad tili deg-s lbaraka. Kini, yeqqim-d kan ad sen-d-bqiɣ sslam i wid ɣ-d-yettwalin. Tanemmirt i Sufyan, mmi-s n Dda Qasi, yesteṛḥben yis-neɣ mkul tikkelt, yeɛni. Tanemmirt a kunwi ɣ-d-yettwalin. Ṛebbi ken-ibarek s waṭas, aṭas. Han teslam di taɣect-agi, yeɛni, i ccna-agi n leḥmadi, teslam-d i imeslayen-agi n Ibrahim akked Lyas. Nekkini ad wen-d-iniɣ, ttkilet ɣef Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi d aḥnin fell-awen. Ur ken-yettaǧǧa ara di leɣben-nwen, ur ken-yettaǧǧa ara di leḥzen-nwen. Yebɣa ad tferḥem yid-s. D netta i d tawaṣra-nwen, d netta i izemren ad iẓẓel afus-is ɣef teswayin iḥerṣen fell-awen, ama d wid yumnen, a wid yuminen ara. Wid yumnen, han teẓram lettkal-nwen, teẓram l'adresse akken i qqaren Sidi Ṛebbi yiwen, Lmasiḥ d netta i d abrid yettawin ar ɣur-s, isell-d i tiɣri-nwen, siwlet-as a wen-d-yerr awal. Wid ur numin ara, lbaraka n Lmasiḥ fell-awen ula d kenwi, nedhet di teswayin iḥerṣen, Sidi Ṛebbi daɣen ad yili yid-wen, ur ken-yettaǧǧa ara, axaṭer d amekdi i yella, ur yettaǧǧa yiwen. Sidi Ṛebbi d aḥnin fell-awen akken d-nniɣ. Qqimet di lehna ar tikkelt nniḍnin di tedwilt i d-iteddun.